Lugar ano mo, Barak trita is ngem only. na urnos, kenadaan iti ayat, ken panagkaykaysan. Iti maysa nga aldaw, addaman na imutektekan, iti maysa nga ubing ang nakakaskas daaw. Isudaytoy iti abuos. Gaputa mas daawan unay, sinursurot na daytoy, agingga nga nakita na iti pagnana edanda. Ado nga balay ti abuos iti inna nakita. Inayaban na nga rod iti pamilyana, karamananen kadagiti kalugaranda. Nagdukdukda, nagsiramda, dinalusanda, linutoda, babaen iti dakkel nga banga, ken dalikan. Rinamananda, anyan nga imas na. Iti kinaimas ti itlog ti abuos, nagdinamag daytoy iti kabangibang nga luglugar. Gapoy ti dayta nga damag, ada imay nang ted iti impormasyon, ket nagseminar da, maipanggep iti alalisto nga panagluto, babaen iti moderno nga alikamen, kas kuma iti oven, electric stove, ken dadumapay. Ininot nga rimang ay iti ilida aban na, gapo iti naduma-duma, nga makmakan nga agapo iti abuos. Dahil may san nga ubing, ket agtagikwan iti banna, abuos, egg processing international. Adaanan iti abuos exportation, kas kuma iti abuos pizza, abuos empanada, ken abuos jam. Dagiti dati nga banga, ket nagbalinin a moderno. Dagiti dati nga kalkal la paulaing, ket nagbalinin a konkreto. Rimang ay iti ilida. Nagyaman da nga rod iti Diyos, kadigiti gliplipyas nga bendisyon da. Nagragragsak da, nagsalsala da, nagfiestada, ket sangsang kamaysada nga kinuna. Banna, onwards to the 21st century. Agbyag banna, agbyag abuos. Ladies and gentlemen, contingent number 4, the defending champion, Imelda and Makayapyep Elementary Schools.
Thank you so much, contingent number 4.